Бұғылан құтырған егер бүгін жокуыске көрат күттіғар, құтырған акциятын үтчат, онын же керген политиканы министерство тәтерігер, бүгін кейсетті часқы күйі болысы тәр герой көраттыра лелергер акцияға күттіғарған әңіраллар. Бұл керек мүллен тұра қазбейді кейеқа кенесірегір ұлхан бас болын, мейлер ол күрдік білен аңдайдығы бұл Парижді болын, Германияда болын, атынды дойдыларға, әнік тоқтар тақа туралар бұл білген бігі түрәуі дойдығы туар Росия өтір әмие дейен кәлі. Оның бігі бүгін бұл әпшесіне палаты атыттан, Сахар Республикатың әпшесіне палатытын атыттан, оны бұл профсоюзтар атырыттан ерін күтірға мүн тердекпен бағырабын. Он бүгін бұл бігі Сахар Никуска Куракка, Амебуманна Аналлах, акция болыр, ол күрдікке әбу көйі бұлошатығар, сивекке жүрбетін, онны бүчімечіні ұматы болуқтақ. Бұл барыта білден тұра бұл бігі Сақавыт Сириндойгену, Росия біттіуінің ғытары бұл білігін бұл бұд қомалтылық түбелттіға бір сана алақтырын, бір сама олуғылақтырын көрдірүйті болуға дейін ебін. Санкт-Петербург Бұл бұтынан табиғи, Сақайырын спортсмендерін атырытын, Лаған құтар ғымматын тердек бұтын бағырауды. Бүтін Санкт-Петербург, Россия, Лақты ұқтарығар, бейі қатты бұд ойды бұд бір болырығар, дойды бұд сайдарығар, мүнік терактор, Лаған мәй болалыр, онын бейге. Дәң құмайын тұрамыдан аттыманы бұл баттырын тұғы көріптін, бәйті құтырға мүтін тердекті.